Хурамхаанай аймагай Бархан һууринһаа гарбалтай Монто Очирович Очировай бэшэг. Хүндэтэ минии гэртэхин, эжы, нүхэрни, эгэшэ, Роза, Ара, Рево, Вена. Таанадта бултадатнай мэндэ, ажабайдалдатнай һайниие хүсэнэб. Алба хэхэ газартаа августын 4-дэ Баргажанай болон ондоошье аймагуудай нүхэдтэеэ хамта ерээб. Харгыдаа Баргажанай адагта тиихэдэ үшөө пароход дээрэ һаатаабди. Баргажанһаа Улаан-Үдэ хүрэтэр харгыда сүүдхэ тухай ябаабди. Намтай манай Барханай Павлов, Шагдуров Шойдоб, Бадмаев Бамбари, Буянтуев Очир, Цыренов Нима, Будаев Базар гэгшэд ябалсаа. Тэдэнһээ Цыренов Нима, Будаев Базар хоёр намтай нэгэ частьта дайралдаа. Бэшэниинь манһаа холо, ондоо частьнуудта ошоо. Манай частьта үшөө Барханай Чойнжуров Гатаб хоёр бии. Баргажанһаа нэгэ хэды танил хүбүүд бии, ородууд ба буряадууд. Тэдэнэй тоодо Бачиев багша. Албанайнгаа газарта ерэһэнээ хойшо мүнөө дээрээ бэеэ шалгуулнаб. Баргажанһаа мандые медицинскэ комисси гаргангүй ябуулаа ха юм. Минии хаяг: 40-дэхи полевой почта, 386-дахи буудагшадай полк, пулемётно батальон, нэгэдэхи рота, Очиров Монто.